dzień. Dobry dzień. Ja bym się nic nie zrobił, nie chcę się do ciebie pytać. A to jest prawda, čo wy kradniecie ziemniaki? Nie. A potom skąd macie ziemniaki? No, a tu kradniecie. Nie. To jest polnohospodarskie. Nie. Kukurycu, to ktory kradnie, nie? Powiedz, hej. Nie. Kradli, powiedz. Prawdę. Nie wiem. Drugi cyganie kradli. Cyganie. Nie lubicie cyganów? A precz? To bo bił nas. Albo my. Ty się możesz tak, cygadzia, widzę jaką cyplaku masz. No co? Idziemy si. Idziemy si na ferop. No jak? No chodźcie sobie na ferowku. Z palicą i basy robiteli tak, co są frajerów, a nie z palicą. No, je na ziemi. A nie, to i tam, a tak z nim. A nie z palicą. Już policja tam. Frajera co robisz, oni boją. Co jest w domu? Ty spin. Ja. Ty spin rycy. Ja cię nie powiem, Kaziu, robię to frajera, ma, proszę, masz peturhany. Ja mam Adidas na to. Adidas masz, proszę, masz peturhany, nie, tak, boj. A to wyście Romowia czy Cyganie? Cyganie. Ej, Romowie i Cyganie. To je no. A co wam się patrzy lepiej? Cyganie czy Romowie? Cyganie. Chodźcie nas! Wybaczcie, skolko was tu żyje? Ile? Takich 5 milionów ludzi. Dziewczata, prebaczcie. Co się tam dzieje? Co się tam dzieje? A prečo? Prebaczcie, co się tu dzieje? O. Okej, fan wyzek. Za coście byli w basy? Za policajtov. Lebo terorizujú normálne Rómov. Oni prídu do osady, jeden povie dačo policajtovi, to čo som povedal na začiatok, že povie, čo ty si myslíš, ty robíš tu frajeríny a vy si policajt. A on ide tam za to, že on napalí Romáci. A prídu Romáci. Toto je, Co się dzieje? toto je smetisko na druhej strane. Tam. Teraz ide normálne vysypať, dačo z obchodu. A, A rozumiem. Romáci utekajú teraz hore na smetisko, dačo povyberať. Čiže nájdu dačo na jedenie. Preto utekajú každý. To auto tam je, ha. A, to auto. Vidíte, čo robí Romáci? Myslíte, tie auta na čo majú? Na potrebu by sa dostali na to smetisko. To psi ešte nič, ale my sme psi, ešte horší jak psi. Lebo skapiname od hladu, nemáme čo jesť. A my sme nútení normálne toto žať, čo normálne vysypú. Nejdeme kradnúť. Toto je výsledok, že Romáci radši pôjdu hore.
Toto je vysvetlil, raši pojdu hore a s tama si zoberú normálne chlieba, alebo rožok, alebo také dačo. Aby doniesli normálne domov svojim deťom. Prestań. Jak to jest, opowiedzcie nam, bo Bielić ze Spiskiego Szwartku mówili, że nie chcemy tu cyganów, bo oni jedzą psy. Tu nie. Powiedzcie, jak to To nie nieprawda, żeby Letanovský, to môžete si to potvrdiť aj so starostom, alebo môžete ísť na okres. Jedia psy v Žehre, Krompáchy, Hrudňany, Kaľava, Almine. Táto osada nie. No. Как это магина тут положила ніч? Хора, доходи, я хора на ноги. Нет хлеб, ніч. А коли хотіла делати? Ніч. Нет, не папа, ніч. Хора, пенязи не доставamy, ніч. Ніч, ні. Widzicie jak piwamy, woda, nic. Czy ciekawe wydre. No. No. Dajcie na chleb 100 korun. Chodźmy, Paweł, próbę. Magina tu.